se peidaan siin. Ikka ja jälleen meid, laittes me peidavaid. Tänavune Muhu Väina regatt on läbi aegade kõige osavõtjate rohkem purjeregatt Eestis. Seekordsel Muhu Väina regatti nimekandval võidu purjetamisel osaleb Eesti uue iseseisvusaja rekordarv, ehk 107 jahti Eestist, Soomest, Lätist, Leedust ja Venemaalt. Kokku on purjekatega merel mõõtu võtmas 691 meest ja naist. Regatti start anti 12. juulil Pärnus. Jahid läbivad teel lõppsihtkohta erinevaid sadamaid Saare, Hiiu ja Läänemaal. Purjealuste võidusõit lõpeb 17. juulil Euroopa kultuuripealinnas Tallinnas andmaks ära merepäevade lõppvaatusele.